Bienvenue dans ce guide technique sur le Lenovo Legion 15 ACH6. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Lenovo Legion 15 ACH6 fait un bruit d'avion et s'éteint en plein jeu, cela peut être dû à une accumulation de poussière dans le système de refroidissement ou un problème avec le ventilateur. Si ce problème n'est pas résolu rapidement, cela peut entraîner une surchauffe, endommageant ainsi d'autres composants essentiels de votre ordinateur. Pour cette réparation, vous aurez besoin de quelques outils, un tournevis cruciforme, une pince à épiler, un nettoyant pour contact, de la pâte thermique, et bien sûr, un aspirateur ou une bombe à air comprimé pour nettoyer la poussière. Tout d'abord, assurez-vous d'éteindre votre appareil et de le débrancher. Retirez ensuite la batterie si cela est possible. À l'aide de votre tournevis, dévissez les vis du panneau arrière. Prenez soin de garder les vis dans un endroit sûr pour ne pas les perdre. Une fois le panneau arrière retiré, vous pourrez voir le ventilateur et le dissipateur thermique. Inspectez le ventilateur pour voir s'il est obstrué par de la poussière. Si c'est le cas, utilisez votre bombe à air comprimé pour le nettoyer. Vous devrez peut-être également retirer le ventilateur pour un nettoyage en profondeur. Pour ce faire, déconnectez les câbles qui y sont reliés et retirez les vis qui le maintiennent en place. Soyez prudent en manipulant ces éléments afin de ne pas endommager les composants voisins. Une fois le ventilateur retiré, nettoyez-le soigneusement et appliquez une nouvelle couche de pâte thermique sur le processeur avant de tout remonter. Remettez le ventilateur en place, reconnectez les câbles et revissez le panneau arrière. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, il est recommandé de nettoyer régulièrement l'intérieur de votre ordinateur et de surveiller la température de votre CPU pendant les sessions de jeu. Un bon entretien préventif permettra à votre Lenovo Legion 15 ACH6 de fonctionner de manière optimale et d'éviter les surchauffes. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.